RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Rita tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Rita i nu le pate pen Italy gam Umbria mualtung Apennine ah teng uh hi. Rita a kituisawp ciangin a misiangtho min dingin Maria Rita kipia hi. A nu le a pate in amau a sih khit ciangin a tanu uh muan le suan nei loin amah bek a om ding lunghimawh uh ahih manin Paul Ferdinand tawh kitengsak hi. A lawmpa tawh a kiten uh kum 18 sungin tapa nih nei uh hi. Pasian thu a upna hangin a pasal in Rita zahpihin simmawh bawl lua ahih manin a nuntakna ah nopsakna nei ngei lo hi. A diakdiakin zu a kham ciangin poisia pen hi. A tapa nih tawh Rita nisimin kikhawmin Missa a ngai den uh hi. Pasian bek muangin thu ngen den ahih manin ama thungetna Topan dawng hi. A pasal in a gamtat hong kikhel a, a innkuan sung uh hong nop mahmah hi. A beisa hun a mi tawh a kilem lohna hangin Rita lawmpa mite khutlum tawh si hi. A tapate gel in a pa a thatte tungah a pa phu la-in thatkik sawm uh ahih manin Rita a lunghimawh mahmah hi. Tua ahih manin Rita in a tate gel in mawhna lianpi bawl a, meikuangpi sung a tun ding uh sangin sisak baih zaw in ci-in Pasian kiangah thu ngen hi. Topa in a thungetna dawng a, a tate gel mawhna lian a bawl ma un si uh hi. Amaute gel meikuangpi sung tung lo ding uh ahih manin Rita nuam mahmah a, Pasian deihna sang siamin lungdam ko hi. A pasal le a tate a sih khit ciangin Rita in Pasian na nakpi takin sep ding khentat a, Augustinian Sister sangah lut theih nading phalna ngen hi. Ahi zongin amah nupi khinsa meigong khat ahih manin tua sangah kisang lo hi. Tua ciangin aman nasiatakin thunget hanciam semsem ahih manin a belh ding hong om ta hi. Saint Augustine le Tolentino khua pan Saint Nicholas, Saint John the Baptist te Rita inn ah hong pai uh a, Augustinian Sister sangah amah paipih uh hi. Tua Sister sang huang hoihtakin a ki-umcip bikbek hi a, a dai kongkhakpi uh zong limtakin a kikalh ahi hi. Ahi zongin amaute a pai uh ciangin kongkhakpite Pasian vangliatna tawh kihongin a meivakte uh zong hong tang ziazua hi. Rita zong a sungah lutin khukdinin thu a ngen hi. Nungak siangthote zong hong pai-in thupiangte dong uh hi. Rita in a thupiang khempeuh a gen ciangin nungak siangthote in a sister puante uh la-in Rita silhsak pah uh a, amau tawh omkhawmsak uh hi. Rita in hih zahtakin a lian Pasian thuphate bangci thuk kik ding cih a ngaihsunsun hi. Tua ciangin Marches khua Saint James i thugente phawkin Topa Jesu thuak gimna lak pan khat amah a thuaksak nadingin Rita in Pasian kiangah thu ngenin thum hi. Tua laitakin Topa Jesu lutunga lingkual pan ling khat in Rita taltang hong dawtsuk hi. Tua hun a kipan Rita in nakpi takin natna thuak hi. Tua ling in a sutna a sawt semsem ciangin namsia mahmah ahih manin a gamla mun khatah amah kituam koih ta hi. Kum 46 a phak kum a sih ding ni thum in a sap ciangin amah vehin a hehnem dingin Topa Jesu le Tonu Maria te pai uh hi. Amah a sih khit vantung gam a lut ciangin ama omna lui inndei sung hong namtui mahmah a, biakinn dakte zong kuama tum kuama sat lohpi-in ging ziahziah hi. 1627 kum ciangin Pope Urban Giatna in, Rita mi siangtho suak hi, ci-in tangkokhia hi. Rita luang zong a sih khit zawh kum 150 a cin dongin muat loin om lai hi. Rita in a sih khit ciangin na lamdang tampi lak a, cinate zong damsak hi. A mit mahmah uh tawh a va mu mite genna ah, khat veivei ciangin mi siangtho Rita mittangte hak zel hi, ci uh hi. Kum tampi khit ciangin a luang zong ama thu-in amah le amah kihei-in a langlam na nga zel hi, ci-in kigen hi. Mi siangtho Rita aw, kote adingin thu ngetsak tan.